promesse, caresse, douce ivresse, le jour d'hiver coule gris, promesse, caresse, tendresse, dans la rue, pas un bruit, pas un cri, caresse, promesse, tendresse. Se sont tus les rires de l'ivresse, se sont tus les rires de l'ivresse. Le jour d'hiver se grise, la lumière s'incline soumise, en silence. Nous attendons le retour de la lumière et du jour. Mais en ces temps de mélancolie, qu'il est bon de se prélasser dans le lit, de se faire une raison, de s'adapter au rythme de la saison, s'adapter au rythme de la saison. Et pourtant, en ces jours de mélancolie, l'homme d'ici est jeté de son lit, longtemps avant la première lueur. Chaque matin, il paie le tribut de la sueur, le tribut de la sueur. À quoi bon, mille privilèges, si c'est pour tituber si tôt dans la neige, être criblé par les vents froids, criblé par les vents froids. Se jouer du temps, est-ce un droit? Heureux qui vit en harmonie avec les astres et les étoiles, heureux qui se lève avec le jour béni, lorsque l'ultime ombre a mis les voiles. Toutes nos machines nous ont cernés. Toutes nos machines nous ont cernés par la nature. Nous ne sommes plus concernés. Nous courons comme des animaux qu'on traque. Pourquoi s'étonner que nos pauvres âmes craquent? Pourquoi s'étonner que nos pauvres âmes craquent?
notre mépris du cosmos, nous devons le payer. De désir en désir, nous tentons de nous égayer. Nous vivons de plus en plus vieux. Pour autant, sommes-nous plus joyeux? Dans cette civilisation, que de malaise qui nous envoûte, qui nous blesse, qui nous lèse. Nous ne savons plus. Nous avons l'habitude. Plus de temps pour réfléchir, plus de temps pour l'étude. Rien ne doit faire obstacle au labeur inutile. Agitation fébrile, objet futile, objet futile, découverte mirobolante, superficielle, alors que manque de plus en plus l'essentiel. Big Brother ordonne, ne dis plus je t'aime, ne dis plus je t'aime. Tu dois toujours être disponible pour le système, toujours disponible pour le système. Je sais, bientôt ces mots n'auront plus de sens. Bientôt de toute voix, on fera silence. De toute voix, on fera silence. La télé aura ses philosophes agrémentés. La télé aura ses philosophes assermentés. Eux seuls, on les entendra bonimenter. Toute une demi-heure pour déployer une idée, toujours la même, 100 fois rodée. Le débat déjà n'est plus que combat, un peu de boxe et beaucoup de blablabla. Un peu de boxe et beaucoup de blablabla.
Pourquoi d'ailleurs argumenter? Pourquoi d'ailleurs expérimenter? On statistique et on insulte. On se traite de porc, on se traite de pute. Peu importe. Si c'est filmé, c'est que les internautes vont aimer. Et le peuple, pas vu, pas pris, pas vu, pas pris, ingurgite chaque jour sa dose de mépris, sa dose de mépris. Il est vrai que tout cela indiffère à l'hiver. Il est vrai que tout cela indiffère à l'hiver. Il est vrai que tout cela ne change pas l'univers. Tout cela ne change pas l'univers. Provocation et même plaisébos. Provocation. Et même plaisébos ne trouble pas l'éternel cosmos. Il suffirait d'un tout petit trou noir pour gober l'humanité et ses petites histoire, l'humanité et ses petites histoires. Alors, j'oublie mes griefs pathétiques. Pathétiques. Je me coule tout entier dans une musique. La musique me fond dans l'éternité. La musique ignore mensonges et vérité. Elle est au-delà de nos illusions. Elle est au-delà de nos illusions. Elle est sans problème. Elle est toute solution. Alors, je me plonge, âme et corps,
dans l'onde calme et douce. Et je ne suis plus qu'un être d'accord. Je me plonge âme et corps dans l'onde calme et douce, et je ne suis plus qu'un être d'accord, un être d'accord. Ô Pythagore, Pythagore, Pythagore.